Hello, KS Lian Channel panin a khat vei hong muak kik lel na, tuni-in a gen suk khop ding leitung thuthang le a Zogam sung thuthang pawlkhat genna nei ni maw. A masa in a leitung thuthang i gen ding khat ahih leh pen American te khuapi New York khuapi tungah mate galvanleng a hawl om lo drone te pen nung in a ha khat khim khawng phat a mate, hih video hong en zel te na thei ni in a, hih drone pen kua hi ding hiam ci in a, tua hun laitak in zong patau mahmah hi mah leh tu dong kha khat bang a phak khin nungah kithei nai lo, kua drone hi ding hiam ci in a, a kan uh hangin a kithei lo ahih manin a mipite pen lung patau ci ding a, tua khat thu le la om in a, hih tungtawn in a media lam panin amau bangci gen hiam cih tawmkhat kikum suk ni maw. Mipite ci ding a, hih amau i huiphanna ahih leh pen hih US te i security ci ding a, amau i ginat lohna hi, a US te i galvai na siat loh man hiam cih bangin a kihuiphan ngeingai maw. Hih tungtawn a Donald Trump in a a genna pawlkhatte ahih leh pen hih drone a kimuh laitak mate hih New York khuapi le a dang mun pawlkhat ah pen drone a lenna hangin a vanlengte pen khawlsak phot hi ci, hih zahtakin a US te lau. Bang hangin a hih zahtakin a US te lau hiam? Hih drone a len theih nadingin a US te i security khauh lo lua hiam ci in a, hih media te lam pan ngiat in a zong amau tu dong kha khat bang pha ta hi. Hih vai-ah bangmah genna bangmah om nai lo ahih manin a, bang thu le la bang hi ding cih pen a mipi kilunghimawh mahmah hi ci in a media te panin zong a suahsakna nei uh maw. Hih galkap lam ahi lo maw. Hih ulian khat in a bang gen hiam cih leh hih news te mai-ah pen a news a thugenna ah hih vai-ah pen hih security ei US te lam pan mate, ei US te lam panin a hih bangin a kha khat bang pha ta in drone pen hih bang hi, hih hang hi, hih te a hi cih, hih namte a hi cih na lenga dongin a bangmah na gen lo uh pen a lamdang kisa leh na gen ding uh pen kisam mahmah hi ci hi. Tua hi in a hih vai-ah pen a ko lam pan i dotnate pen hong ngai un la, hih drone te pen bang hangin a US gam sung lut thei hiam, nuamtakin a lut thei cih pen ei security lam panin a ginat lohna hi leh zong security te nasia takin a khan in a drone dal theih nadingte a kipan hoihtakin a i koih ding pen kisam mahmah hi ci in a pulak kha giap hi. Donald Trump i genna ah pen hih vai tawh kisai in a uliante na zong pawlkhat in a thei banah hih galkap lamsai, a vanleng lamsaite a kipan a galkap uliante na a kithei ahi hi. Hih drone pen koi panin hong pai a, kua bawl a, kua gam panin hong lengkhia hiam cihte a vekin a kithei ahi hi ci in a hih Donald Trump in a genkhiatna nei maw. Tua ahih manin a hih vai tawh kisai in a no uliante lam pan le galkap uliante lam panin a na gen hun uh cing ta hi, gen hun ta hi ci in a hih Donald Trump in a genkhia hi ci maw. Drone ahih leh pen i galte ci ni, tua hang i galte i drone ahih leh pen amau utna teng uh bom hong khia thei ding, nuamtakin a hong khia thei ding ahih manin a, hih galte vanleng, hih gamdang vanlengte i hong khah phei hangin a mipite a kitheisak lo hiam ci in a Donald Trump in a pulakna nei in a, hih New York a zong pen hih drone te dalna zong nasia takin a kikoih ta hi ci in a kigenna nei maw. Hih vai-ah pen Donald Trump in a no i theih bangbang pen mipite kiangah genhuai ta hi, no pen a thei lo hi lo na hih man un a mipite i huiphan ding lau a gen lo na hi uh hiam cih dan in a Donald Trump i deihna pen tua dan hi maw. Drone te ahih leh pen mipite i muhna le mipite i bangci leng a muan nading un a hih drone te pen kapkhia leh kilawm hi ci in a zong ama i deihna zong tua dan zong hi kawm hi ci in a media te lam panin zong hih Donald Trump i genna vai-ah pen amau pulak kikna ci ding a genna nei maw. Hih drone pen a mawtaw cia bang pha ding hi ci hi. Mawtaw cia i cih tak ciangin a mi li le nga i tatkhopna mawtaw cia bang a pha dingin a ci a mute in a genna nei maw. Cih ciangin a hih bangin a drone gol hih zah takin a leng pen mu nai kei, ka mu nai kei hi ci in a hih drone a mute in a maw, a media tungtawn in a, a interview na tungtawn in a genna nei hi. Hih drone pen a gol veva hi, tuak gol veva cih ciangin a ei drone theihna ciangciang mate Kawlgam sung hi ta leh hih a tuamtuam drone a bom tangkhiate Ahih kei nak le lam khat a gol pen lam khat a phak le zong tua ciang khawng a kithei bek hi na hih. Mawtaw ciacia pha cih pen lauhuai mahmah ta hi cih nopna hi ci maw. Thautang golpipite a khia thei drone ahih maninah hih hanginah mipite a patau ahi hi. Tua hinah hih drone te ahih le pen den a i gensa mate vanleng kuan tungah a lenna hanginah a vanleng zong kikhawlsak bek tham loh. Hih US te i galvan gal koihna mate galvan koihna pi tungah zong military base tungah zong leng hi ci hi. Hih hanginah US te i longchongzi lam pen muanhuai lo hi. Cinah mipite na a kihui phan maw. A tua mipite deihdan ahih le pen a lauhuai lo, a thupi lo ahih le zong a genkhiatna nei ta hen hih security lam pan. Tua ahih kei le zong a hun a phat lai-inah mipite lungmuan nading le mipi patauh loh nadinginah a kapkhiatna nei le hoih ding ahi hi ci maw. Hih tungtawn a Donald Trump inah no pen a thei lo hi lo na hih manunah mipite i khamuan nadinginah le amau i lungsim bangci dei a lau loh, lauthawng loh nadinginah a genhuai ahi hi cinah hih Donald Trump inah hih vai a pen a genkhiatna a nei maw. Pawlkhat i genna a pen hih drone a golpi pen Iran paninah ong leng drone ahi hi cinah gen zong om maw. Tua paninah China te Sente i drone ahi a ci zong om inah hih vai tawh kisai inah hih gamdangte drone pen hih bangin a nuam takinah US te i mun thupi ci ziau nei tuate tungah nuam takin leng hialhial ding cih pen ahi thei lo thu khat hi. Thautang na leng zo nuam takin a kapkhia thei hi, hih drone te pen baih takin a kapkhia thei ding maw. Ahi zong hih US lam panin a tuate a hi tua dingin a lauhuai hi cih bangin a genna nei lo, lauhuai hi le kapkhia ding hi kici a tamzaw i upmawhna maw. A kei upmawhna mahmah in a zong pen hih bangin a lauhuai zah dong dinmun a tung thei ding hi le pen a len cil in a kapkhia pah in um ing maw kei bang. Tua hi in a ahi zongin a hih tak a pen a lauhuai drone hi kha thei ding hi cih a ki-upmawhna pen hih vanleng kuan tungah mate US te i New York vanleng kuanpi tungah zong leng ci maw. Hih lenna hangin a vanlengte na leng uh pen khawlsakna nei phot hi ci maw. Tua ahih man hih vanleng pen US te a hi lo kha thei ding. Vanleng tawh kisai pen US te na a dal thei lo hiam cih na phuai. Amau zong lauhuai sa hi le kilawm maw. Hih vanleng a hih drone te hangin a tua ahih man hih tak a pen a lamdangpi khat. Hih danin a gamdangte i drone pi a leng thei hi le US te i galvai a huih lak dalna galvante pen a nasia lo lua hiam, ei kel hih drone pen a hoih lua hi zaw hiam cih tua bel ei ngaihsutna tek hi in cin amau lam panin a gen lianna bel om lian kei maw. Hih drone tawh kisai in a The White House mate US gam sunga innkangpi ci ziau nei US Hluttaw innpi panin amau genkhiatna, amau phisianna a bang gen hiam cih leh hih drone hangin a US gam sunga dingin a lauhuaina bangmah pia lo ding hi. Lauhuaina pia thei drone hi lo hi. Tua banah hih drone pen gamdangte tawh kipattetna, gamdangte i lensak hi lo hi a ci nuam maw. Drone hangin a pen a kua US te na hih The White House i te panin a genkhiatna va mate gamdangte tawh kizom lo hi. Ahi hi na lauhuaina pia lo ding hi cih ahih leh dotna khat a pen a bang dia hih vanleng kuan a len laitakin a vanlengte kikhawlsak hiam cih dotna khat om ding hi ci maw. Tua hi na hih gamdangte i vanleng ahih leh zong bang hangin a tu dongin a genkhiatna nei lo hiam? Bang hangin a hih drone hangin a kapkhiatna ci ne. Gamdangte i vanleng pen US gam sung a nuamtakin a leng thei cih pen a lamdangpi khat ahi hi. A US te mahmah zong amau a lensak ngiat ahih leh zong mipite i lunghimawh loh nadingin a hih ei US te lengkhiatsak hi cih bangin a genkhiatna neih huai hi ci-in a mipite lam panin a zong patauhna ci dia. Drone hangin a pen tu ciang dong pen a genkhia om nai lo mate, kician takin a thei om nai lo. Iran te i drone a cih tawh, Sen te i drone a cih tawh mate. Tua hi na hih The White House i genkhiatna bang hi leh pen a US te i lengkhiat, lengsak tawh kibang hi. US te i lengkhiatsak ci-in a gen nuam hi leh kilawm mate, amau i genna ahih leh. Tua hi na hih vai tawh kisai in a sawt lo in a hong genkhia dingin a ki-um maw hih US security lam panin a. Tua hi na hih drone vai a pen a kua gam pan hiam, a US te lengkhiatsak maw cih a kitu ciang dong kician takin a thei om nai lo ahih man a mailam ah zong bang thu hong piang to, bang, US te lam pan amau bang gen khia ding hiam cih kilunglut laitak hi ci-in ah media tuamtuam te in ah genkhiatna nei maw. Tua hi in ah hih vai tawh kisai in ah tua zah hisak ni la, tu in ah Zogam lama thupiang pawlkhat genna nei to ni maw. Zogam sunga thupiang khat in ah bang hiam cih leh nupa kopte pen thakhat thu in ah sihna hong tuak hi ci maw. Bukphil khuamite pen amau nupa kop khat maw, Bukphil khuamite nupa kop khat pen amau mawtaw tawh singpuai in ah a pai hi in ah, amau singten khin a ciah lam ciah a inn a tung ta ci maw, singpuai in ah. Ahi a mawtaw pen zamdong a nanna nang kha lo hiam, a koici dan hiam bel kician in a thei lian khang in ah, a mawtaw hawlpa pen a kun zalei in ah pai kal ci maw. Amau a nupa vua pen, hih a mawtaw tung vua sing a puakte pen a lakhia ci ni maw le, a lakhia laitak uh hi in ah, a tungah tuang maw, ahih kei leh a nung panin ah, a nung a ding mate, mawtaw nung a ding in ah a singte a lakhia hiam cih bel kician lian kei. A kigenna pen amau hih mawtaw pen nungsoh ci mawk maw, hih a sing a suah laitak vua nungsoh in ah, tua nungsoh laitak in amau lau in ah, a koici om hiam thei lo, a gawi kha dan hih tuak a nih vua, a nupa kop vua maw. Kei om maw bel a nung a ding in ah a mawtaw a nungsoh ciang a pen bangci dih a phul suk ahih man amau tuak in a tua pan a gawi kha hi in um in, kei upmawhna hi. Ahi hang lau ciah ciah leng kha in ah a gawi kha maw bel thei lo ve maw. Tua gawi kha in ah a nupinu pen sipai hi ci maw. A pasal ahih leh pen zato puak ding in ah a lamkal panin ah nusiatsan hi ci in ah, media lam pan mate a kimu masa, phualvate i suahsakna pan kimu masa in ah, hih nupa kopte pen hong si hilhial uh ahih manin ah, a dah mahmah ma pula khang maw, hih panin ah hih bangin ah nupa kop a si ziau ding cih pen om pakpak lo thu hi, a khasiat huai mahmah thu hi ci-in ah kei bang mu ing maw. Nupa kop a si hilhial ding, galvai savai hi leh zong a thu khat lai ci ni, tua hi leh zong a kikhasiatpih mahmah ding kim lai, a dam sinsen lai, a ngap sinsen lai mate, tua khat pen hih bangin ah hong sih vat tak ciangin ah, ahi lung bangci ding hi a, dahpih mahmah hi hang, khasiatpih mahmah hi hang ci-in ah hih panin ah a pulak hi hang maw. Tua ciangin ah thuthang dang khat hih galvai khat a pen Thantlang le Khalkha kikal ah CC lam panin amau nasia takin ah a galmai nawt uh hi in ah, nung kha sung ci dih, November kha sung pha deuh bang a nasia takin ah galmai nawt maw, hih Thantlang le Khalkha kikal sungah pen SAC te i sakhan guk kim bang, sagih kim bang om ahi ve. Tuate pen nidang in amau a la gai khin ahi ve, CC te lam pan maw. Tua hi in ah galkapte in ah Khalkha lam panin ah galkap honpi khat 200 kim bang tawh galmai nawtna nei kik in ah la kik zo mang maw. Tua galkapte pen Khalkha panin ah a paikhiat ma in ah, CC te in ah Thantlang lak zawh nading nasia takin hanciam mahmah laitak hi in ah, gal huh ding le gal behlap ding in ah, Hakha pan, Khalkha panin ah nasia takin ah mimal 200 bang tawh mate den a i gen, tua teng pen paisak maimai in ah a vek in ah la kik zo gai maw, Thantlang le Khalkha kikal. Tua huhau in ah CC lam panin amau Thantlang pen na deih takin ah kap zo nawn lo in ah gal huh ding in ah paite tawh buai ahih manun ah Thantlang zong pen tu ciang dong a la zo nai lo maw. Tua hi in ah tua a lak khit nung maw, CC te lam pan zong thangpai ci nei mate, a laksakna teng pen hih bangin ah a kilak tak ciangin amau zong thangpai mahmah ahih manin tu in ah hih November kha sung in ah a vik kik ngekngek uh maw. Tua hi in ah la kik zo gai mang hi ci. Tu in ah hih Khalkha gei ah zong kido kikapna om in ah pawlkhat zong bel sih tuak ahi zong amau, hih zah si, hih zah a ka liam uh hi cih bang a tu lamlam ciangin ah galvai a pen hih Chin Pyine sung a pen a kigen khol nawn lo mate, CB lam pan hi ta leh CC lam panin ah amau i official takin ah a gen om nai lo hi. Ahi hangin ah hih CC lam pan Zotung mate, CDF Zotung lam panin amau khat ka si uh hi ci hi. CDF Zotung panin ah Salai Kai Thawng Lei cih galkap khat in nusia hi ci-in ah amau i official panin ah suahsakna nei uh maw. Mindat lam zong galvai a pen amau tu laitakin ah kiko kikapna nasia lai in ah a galkap lam panin ah zong amau gal huh dingin ah a vanleng zong limzat lua mahmah, vanleng bekbek tawh bom khiat ngekngek mate, nisim phial in ah a khiatna hangin ah hih Mindat myone sung khempeuh ah pen pawi limlim mate hi. Tun December kha hong nai kuan ta. Christmas hun sungah pen ahi biakna vai a pawi pen bawl loh ding in ah a CDF Mindat lam pan ah genkhiatna nei maw. Bang hang hiam cih leh amau van lam pan in ah mipite i omna theithei pen Mindat khuakim ci ni, ahi kido kikapna khuakim peuhmah pen mawkkhiat mang mate. Mipite a si zongin a phamawh sa lo uh ahih manin ah mawkkhiat mang thei ahih manin ah CDF Mindat pan in ah a kido biakna vai a pawi pen bawl loh ding in ah tangkona nei khia uh hi ci maw. Tua in ah tuni thuthang a hot news a deuh teng tua teng hi in ci in ah maw, mailam ah zong a gentohna nei zel ni in ah, tha hong pia le ngetsak tangtangte tungah zong lungdam mahmah hi leh.